بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ntsotsana salamu dju hanyu. Inu nge shabaha shinu, harumwa dakika ntsashi. Rahalema ndza handani ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arinike umri mle, na maesha mema, na bahati ndjema, na bahati nyindji kamwe pvendze. Mwenyezi Mungu aripvonese shari maadui, ne mahasidi, ne mafasiki. Handani, ngaridjo andisa mahadisi yahatru ulawana ne événement rayona djana, harumwa omdji wa Moroni. Nusu ya maluka yatsubuwa usiku wa djana. Eza habari hindri ni maluka yao yatsubuwa djana. Ili wandru washinde waelewe ndro. Haswa na mtunde kanga bo mkomori uko uhuza, uko buwa duka, djana kadjabuwa. Emndru uwo na mumtunde be mndru uwo lo shia. Emndru uwo lo shia. Haina mndru wa biashara yatsubuwa le duka lahe djana. Haswa ndo wa Komori. Hako wahindi wenye uko wadjabuwa. Kama ndo mwangalie djana, zeno bazari, Comores Optique pia kwadjabuwa. Haka wowo, usiku wa djana, e mashia, hako kome mapesa. Wowo pour eux, ye ibada hao ndo ka maudu mndru asikome mapesa. Apvo mndru kadjufanya biashara ayi, hari maudu djana, afwan. Djana watsifanye biashara. Apvo haina mahala, ani haina mkomori mwendza duka, mwamwona atsubuwa djana, yapvo na mumdéterminer, ukaya lo shia mukhlas, la sala kantsi, tsona hata badut. Haina mwana mkomori kofanya biashara, usiku wa djana mwatsona abuwa le duka lahe, hayo ndo harumwa mbahazi yahe iyo, iyo ilawa shaka lo shia. Mnandza mwangalie usiku wa djana, kapvatsi mndru djana makano bazari wabuwa. Izo ndrabo. Wala wahindi. Wandru wantakidi uye dini. Comores Optique zene, pia ziba djana. Apvo nge haina mwana mkomori, mdjo mwona kadjana habaya bahe. Mndru wa haraka yatundwa, ba uwo ahisa harendeha shia rasmi. Ndo madama ndo, yakana relezwa Komori, za habari hindri djana, e maluka ho wahindi, yatsubuwa. Yako djana, olode dini ya hao, uko kome mapesa. Donc, apvo tsikana mweleze nindro, nini mwesheleze no kaya haina mwana mkomori koka, kofanya hazi za biashara, kana duka, ngena djau, ngena djau, kadjabuwa djana, na mtsahe mdjuwe, ba iyo nge dunga nao, ne akida yahe mashia, ya ukaya shia kafanya biashara usiku wa djana, eka kome mapesa. Apvo nge, upande uwo, sari rasmisha, na mwelezani, mafundi, ngwadjo, eka ritso karibu wao, ngwadjo releza, sha rimweleze tabuhithi, ne akida yahe mashia, usiku wa djana, anduka kome mapesa. Kamnandza mwangalie, rangu Comores Optique, zeno bazari, pvanu Magudju, pvanu Ayazi, wo pia kwadjabuwa djana. He akida iyo. Wo wasawa ile wahantsi namna iyo, yo nde namna he mashia wako. Apvo nge haina mwana mkomori haya duka Moroni, mwamwona kadjabuwa djana, mndru ona tundwa ba uwo lo shia la kantsi la rahara. Mada saya, sina ukamle. Tsishiya. Abdallah Abdallah Hassan nge hongotwa mezo andzawe minyanya yahe. Sheka ya sira zalo wa ungwana. Ramba kadjakana pvo lala. Yapvo mtru ana kana pvo lala. Yo nde handani ni mbesha wa Abdallah Abdallah Hassan. Eka sira zalo harumwa midji razaliwa. Razalwa wa ungwana. Karidjakana pvo lala. Eba apvo watwana wakana pvo lala. Swala umwangu. Kapvwe ngudjo djuwa heli ya zalaniha. Montsi. Eza pvili. Ona, ani, ndo tsaha udjuwa we, mi, zenda budungu hamba. Tsina hamba zindji, ndjaparo rumishiha harumwa radio ya Salim Al Shahid, mimi. Ndjaparo rumishiha radio ya Salim Al Shahid. Ndjadja pvanu nihane zindru djina wamba, izo ndja hamba, wamba izo. Ani haina twabiya mbi wakanayo, irenge urikaze, tsi problème. Eh? Zahera hakuja mba si walevi. Na imo ngwe mazoro ngo nkuu wakanazo nde utabange ho itswani ha. Sha, ndo handza nuhambe ukaya ndjaparo rumishiha harumwa radio ya Salim Al Shahid. Aka Salim Al Shahid kadjaparo kana radio ambao Mduzuwa. Salim Al Shahid akana radio ndo mwa Echo Studio. Mduzuwa yo ika télé. Djaribadili rifanya radio, tsi nde kina Salim Al Shahid. Tsi nde kina Salim Al Shahid. Ndjaparo rumishiha. Ndjaparo rumishiha harumwa radio ya Salim Al Shahid. Ndo kole djumba lakana Echo Studio, londo lakana e Mduzuwa télé. Yapvo yakana radio yahe yao, ete radio mali, e télé yahatru ika mbali. Radio yahe ifu, tsami tsenambiwa ta tsibuwa e radio, tsibala ile dzina lahe Mduzuwa FM. Uka mndru adja hambia ukaya, tsika urumishiha harumwa radio ya Salim Al Shahid yo, nahambia radio yatsahe, zindru djina. Wandru ngwahambie madja yao. Sha nuhambe ukaya, yunde djeyi. Una wakati sisi, mimi amdekone mbapvi, kakedje lazimu. Mndru wa manda amini, ama mdji wa Abdala. Sha, ndo ukaya, e bo Abdala, eka ngwambo ukaya si razalwa waungwana. Wadzadze hatru watswenda harumwa urumwa mahala. Sha wazalwa waungwana, warazalwa waungwana. Karidjakana pvo kantsi, eba wewe. Mimi ohatru karidjakantsi ardhwi za mdji, karidjajushani, karidjaleleshe harumwa ardhwi za midji. Bo Abdala. Ngo wanashe waho, ngwaenshi harumwa ardhwi za mawadja, ani za wandru. No hamba wantsu djini. Kama nge, ezara mwambiani, kama nu, nikafikira nu, anu ngofanyo siasa. Ete nu mafitsi, anu sazo hamba, anu. Unaona? Lafa wasanga soja kantsi mamba minyanya na indira. Rikafikira wanu wandru wa siasa. Amba nge hadisi ya, wakari rivumbua, djimba iswali ngaro mvumbua, karauza mvumbua. Kariyo mvumbua, karina uzo humvumbua. Na we lazima umwaniye. Kayi ni helimu yaho. Djimbe Swalihi ni helimu yaho. We lazima umwaniye, yo haki yaho. Sha pvatsu kari mvumbua, yo nde haki yahatru. Kariyo humvumbua. Kawadjo ka upvuha tondzo ya mbingu ne pvuhe. Kariyo humvumbua ngasi Moroni sontsi, narite, kamdjo ka uritsaha na mndru tsahe Moroni. Faizo mndru ka urifanya. Sha djimbaye. Ngudjo esheleza izo yakahamba Farantsa. Pvanu pvwadja maopoza wendji pvanu, katsi mndru avumbua, hata karidja wawaza. Hauka wao, waka urongoa siasa. Na ulapviza wandru bahi, maneno yahao. Sha djimbaye. Mimi ngamuamini ka haka urumilwa, e partage mapicha ya wandru, ye pvwa zitswa za wandru, harumwa mapicha, eka harumwa zitswa za, harumwa zinguo za wazi, ye pvwa wandru sheo. Yo tafauti. Yo tafauti. Na wamuamini ka ila tsi daraja yahe, adjimbaye kadjoshi na sha zika ufanyiwa ye nikiwe partage. Yo nde udjorwa wa ezima yeye. Ino udjorwa wa. Yeye, ngedjumwa urumwa wandru. Ha? Nupara, leo pvwa lo Komori, msaidie mdjomba. Leo pvwa lo Komori, msaidie mdjomba. Hadjusa wandru telefoni para msaidie hata, bo mdjomba, bo mdjomba. Pvwa lo Komori. Sha kadjaona ndziro horenga foto la wandru iho la wazi, la wazi. Ya poshe to sha msaidia, kasi ya partage. Kadjaona kwa mdjomba. Jusqu'au partage wa, harumwa ye page, harumwa ye journal ya Hadji Mbaye Swalihi. Sha rangu juzi nafanya video, Ze appel zapara Msaidie za wandru za Hadji Mbae Swalihi. Leo Msaidie nge nduzawo, ye nduzawo nangu hale. Sha Hadji Mbae kadjapara amba ye nduzahe. Kadjapara kubali ke nduzahe. Pvala Mtrume Nuhu, e mwanahe, wo nde nduzahe wa mwando. Sha wakati yaka hangamiziwa, wakati pvaka usiswe madji, Mtrume Nuhu hamba kaye mwanangu tsona, kadjanidunga amba enda zaho wotsi mwana, wotsi ndru ndawe. E mwana harotsiwa, e madji yasihi, badili ardhwi ile mwana wa Mtrume Nuhu, mongoni mwa wandru wangamiziwa. Mongoni mwa wandru wangamiziwa. Honge, waziri Houmed Msaidie, izo kweli. Hadji Mbae Swalihi, lazima ke mwana mshe waho. Sha katsuhandza ke mwana mshe waho. Kena udjuwa dje hunu leo. Nge Komori na bo mdjomba, bo mdjomba, bo mdjomba. Ayi. Bo mdjo, ana pvasa yinu ngombo mdjomba kwezi. Sha bo yaka Farantsa nga eti mdjomba. Ayi. Donc, yeye nge hu, kutsama zibwi. Na bo téléphone shi na délégation, atsodo ho mdjomba, Msaidie. Pvanu djao, haramno. Ayi. Sha mimi nyamdjo sha nimfunge, mweshele. Tsimwesheleza Hadji Mbae Swalihi. Yaesheleza akaufanya. Zo akaupartage. Zo akahamba. Wandru wadja wandru wendji pvanu. Maopoza wendza roho na akili. Hana Hadji Mbae Swalihi. Kawatsi mndru waterekea. Sha, eze ndrongoo Hadji Mbae Swalihi hado partage. Nge lazimu yadjeleze. Mi ntsina mahakama, sha nge tsika nayo. Usiku uyo Hadji Mbae Swalihi hatowa mndru pvanu. Adjuka wenda nge cellule. Nge le picha le mwe daula, alifalsifie, afanye mafitsa mezo nzao. Halafu farati vumula. Ha? Mimi ngamdjoka Hadji Mbae Swalihi lo kara la mndru. Kani kamngu fanya ndrongoo mndru aswime. Mndru aswime. Ntsina wakati adjo dja pvanu mtsaho opposition samaha. Tsiwarende. Kongo eka wande ya mwadjibu. Eka wande ya mwadjibu. Apvo nge ntswana nkemle. Ntswana mweleze nukaya, mweleze nukaya. Mwanama Abdallah Abdallah Sani. Eka mambo, yaani, sisi razalwa waungwana karitaka kana pvo lala. Apvo karitsudjuwa wazalwa mtrwana ulala ndapvi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.